Ҫӗнӗ ҫулччен шутлӑ кунсем ҫеҫ юлчӗҫ. Чӑваш Ен тӗп хулине тахҫанах уяв сӑнӗ ҫапнӑ ӗнтӗ. Кану вырӑнӗсем те хаваслӑ программа хатӗрлеҫҫӗ. Хӑшне-пӗрне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсе курчӗ. Хӗрлӗ тӳремре юсав пынӑ май Шупашкар хулин администрацийӗ Ҫӗнӗ ҫул кӗтмелли тӗп лапамсене палӑртнӑ. Вӗсем Лакрей вӑрманӗ, Николаев паркӗ тата Амазони парк. Ҫӗнӗ ҫула кӗтме хатӗр. Хӗл Мучин керменӗ Амазони паркра вырнаҫнӑ. Кунта раштав уйӑхӗн 28-мӗшӗнчен пуҫласа кӑрлач уйӑхӗн 7-мӗшӗччен Ҫӗнӗ ҫул уявӗсем иртӗҫ. Ачасене 15 сехетрен пуҫласа 17 сехетчен юмахри сӑнарсем кӗтӗҫ. Аслӑраххисене вара 18 сехетрен пуҫласа кӗтеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул каҫӗнче культура паркӗ 23 сехетрен ӗҫлет. Ҫурҫӗр иртни пӗррере уяв салючӗ пулӗ. Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче пурӑнакансем валли Шупашкар суту-илӳ ҫурчӗ умӗнче чӑрӑш илемлетнӗ. Ҫулла тӗп юсав ирттернӗ Дорисс паркӗ те ҫӗнӗ ҫула кӗтме хатӗр. Кунта ҫӳллӗ шурӑ чӑрӑш вырнаҫтарнӑ. Нумай паркра конькипе ярӑнма пӑр хатӗрлӗҫ. Юр сахаллипе йӗлтӗр ҫулӗсене хальлӗхе хатӗрлесе ҫитереймен. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Богдан Адонникова, Валерий Резюков.